Do milu-milu. Eh. Patih né patih. Jani sing ada artiné patih. Patih apa sing patih? Patih. Patuh. Eh. Patuh ninglit. Dodo. Ler, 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 ler. Oh, Krangkeng. Sampun ring Krangkeng, kenahan bareng masuk. Jani gumanti nama tiang gelah sing itu. Nggih. Praga. Nggih. Pun dari pang tanang, pang tawang rasa sing itu. Kéngkén rasané di Krangkeng. Ada kita ada juga kang kiruku. Jelé paling polahe. Jelé, artiné jelé bukuné. Jelé buku, jelé. Sah. Kang bener pada rahayu, mapan sang mengkati rahayu ulah patut pageh. Begitu pengancan buat sastra kamu. Apa kita lagi Sang Hyang Prabu Wisesa. Eling ring fakta dan pasti kelakan nemu ning badan suku sekala manikala. Jadi, kan, langsung. Nggih, nggih. Om Santi, Santi, Santi.